Sot vang um talou dinga katahsan u ahitan. Kahung kile uvin, tuhin athu akija tan. Mihem hinkho hi, aman jong gel hen lang le, ahinkho hi chomcha ahi dan hi tua hi ahet ding ahin. Mihem hinkho hi sautah dan in um jongle, ahung kichai tengle chomcha khat ana hi dan chu hung kigeldoh kit ahi. Kangaito in, kasopite ho, tuchung i camp ho jong hi, mi ijat ham khat a dinga Pathen in a-o ngailhahna dinga, akom kile kitna dinga ikounau, camp nukhah pen jong himai thei ahi. Hichun, tuchung camp a pengthah ho hi vangpha kahin sauvin, kahin kipapi mama jeng uvin. Koitabang itiham khat a kisulha theilouva, ahiloule apengthah lou, pengthah kibol kha a, inlam jon ding i um kha jongle, lunglha louhel in, muthei a um pet in Pakai chu hol in tia, hol thei ahi pen Pakai chu hol u hitin, nailam a um pet in ama chu kou u hitin, Jesu Christa jotna dinga lampi jouse hi nahet a kiseichai, najah ahitah jeh chun, Pathen hol ding dan hi ihet soh kei diu katahsan in, phat sot thim tah ache tah jeh chun, thu tamtah sei talouvin, tuni lhah Pathen thu ingailhahna diu, chomcha khat phat ina mankhomna diuva lut u hitin, hiche masang jet chun, kipa thu ken jong kahin seinom in, speaker team thalheng in hin titang kating, kaloi ho dinna phat jong chu anei talou maithei u ahi jeh chun, speaker Pu Reverend Lunkhosei, chuteng le Pu Reverend Henkhosei ahin, asei cheh cheh lhon in, hia chu tuchung hi hasei asei lhon ahin amanin, kei kahin, introduction jong imacha jong ana um behseh pon, keiho jong kakihasei deh pouvin, aneocha khat khat ho chu kahin sei in, kei kahile, ji neisa kahitan, kasam chu navet uva ahile kihe jeng ding ahitan, cha li kanei in, numei thum toh pasal khat. Kachate chu neocha cha ahi nalai in, kajinu hi kana hol mu vah lou jeh chun, chate ho hi neocha cha ahi nalai hi chun, ji hi aphat cha nei ding ahi ti chu golhang ho kahin tilkhouna hin tin, ichate hepu ahin ti kha deh diu ahitan. Sam hi kinu vom jiji a, ahung kan teng le, hepa iti chu hepu hi kha deh deh ahitan. Chuchu ahin, kachaten kasam kan hi avetda mama jeng uvin. Nasam ahung kan a nanu vom lou teng le, nahan dehset in anom thei e atiuvin. Hichun nampu in kachapa hin, hepa nasam kanu vom jin tin eisol jin. Chuchu hin tin, ji khat kanei in, ajeh chu Arunachal a khatvei thusei a kache le kol ho koma, ji khat kanei e kati le lungdong u chu. Ipi jeh ham tile ji ni nei tam ana tam dan u ahin na. Houbung lamkai pan jong ji ni ana nei ahin. Hichun alungdong mama jeng uvin khat kanei e kati ahile. Eiho lah chu khat ni kanei e tile kile lungdon kit ahin. Kaloipa hin Pathen in abailam lam asem ahin. Eiho in ahahsa sa asem in khat nei ding tile ni nei kit nana uvin atin. Pathen hin bailam tah thil hoi asem ahin eihon, eiho le eiho ikisugenthei uve atin. Ji nei ni ho hinkho hi, anei na um uva ahile nahet diu ahin, ahahsa hi na, kei jong kanei kha lou vanga chu, anei ho kamu ahile, khat jong lunglhai ngai, khat jong lunglhai ngai, khat in asa le khat jong sah ngai. Hia chu, abol jouseu hi ni a hom ngai, hia chu, tua khat nei ho jong ni nei go hiuvin kanti ahi na. Hia chu abang loi ni nei go nana kigong teitei loi jong kium maithei hin. Nang nahan jep tai themkhat akhangdong hol tange ti tai va. Ama jong melhoi jong hi dih sam lou na. Chuchu hin, neokhat, tuhin Lamka S Gamnomjang, Salvung Gamnomjang a DTS mai a, kho neocha khat a hin kacheng uvin, hichea chun school, Pathen natoh theina dingin school khat kasem uvin, Grapevine International School, abang loi nona nahet diu ahin, hiche chu kasem uvin class 7 chan. Ahin tukum a kikai thei talou jeh chun, aboi lheh jengin kum kit le class 8 chan hon ding ti hi ahin, school kasem lonau le lhagao mangthai chapang ho tulai a hi lekha maimai kidoi talou. Lekha them henlang number 4 nei henlang phachom talou. Lekha them henlang officer lentah henlang meidil lut le jong phachom talou. Hia lekha sim toh, tahsa lam khantouna toh lhagao pa chu achekhom ngai. Ichate jong itia thi ding ham kihelou, anu apa jong itia ithi ding kihelou. Leiset a idam sunga tonsot gam a, van gam ichan a meidil lut ding chu leiset a hin man umlou ahi na. Kihao henlang, kithupi henlang, gari nal tahtah kilhai henlang, mobile phone thupi tahtah kichoi jongle, aphatchomna ding umlou hile. Alexander the Great kiti, lekha sim hon school kai hon ihet diu hin. Leiset chunga hi, akah lona chu gal kidoupi ding anei talou jeh a kap hi chu. Hitabanga Greek mi, mi hat mama, leiset chunga kidelpi ding, galbol ding ahol a koimacha masanga ding ngam talou hi chu. Hia chu kap hi chu, ipi dinga nakap ham ati ahile, kidelpi ding mi kanei poi ti chu. Kidoupi ding mi kanei tapoi. Hiche mi hatpa chu thi dinga hung um phat chun, a general pa kouvin, sepai general pa kouvin, kathi phat le thi ding kahi tan, a in hung man talou a lamkah a thi dinga um ta chu. Anu angai mama jengin athusim sut, anu angai in, in a anu mu kal chu angal in, ahinla khosih a chu thi dingin aum tan, athi ding pa chu. Hubang mi hatpa chu, natna neocha khat in atha thei chu. Sepai tamtah koma general a dim, sepai hangsan tah tom, ahinla asap pau chu, alamkai pau chu, thi dingin aum tan. Hiche phat chun aman, a general pau chu akouvin, hung tadin atin, ipi ham, he pu, tahi, hung lhai a, athusei chu angai ahile, kathi phat le, ati chu. Kathi phat le, khatna, gamsunga doctor them penpen ho hi, kalung, kakung hi napohsah diu ahi, ati chu. Anina a, kathi phat le, lhanmol langa kung hi nadop teng ule, kakhut hi kung sunga nakoi lou ding u, apolanga hitia nakoi ding u ahi, ati chu. Athumna a, sana dangka sum mantam, mantam tah kakhol khom ho hi, lampia lhan nalhun chan uva, lampia nathe diu ahi, ati chu. Ahile, a general pa chu lungdong ta chu. He pu, hiche chu ipi ham nasei na hi kahethei e, ati chu. Ahile, kahin sei chenpi ding ahi. Ipi dinga doctor ho ipo dinga kangeh ham ti ahile, doctor them penpen hon jong kahinna hi ahuhdoh tapouve. Kahinna hi, hinna kiti hi ipe thei tapouve ti kaphondoh ding ahi, ati chu. Anina chu, ahile he pu, ipi dinga nakhut apolanga kakoi diu ham, ati ahile, kakhut hi keu changa hung peng kahin, kakeu changa van gam jona thi ding kahi tai. Hia chu imacha kahin choi pon, imacha kapu jong umlou ahi ti chu, leiset a mihem ho hi kavetsah ding ahi, ati chu. Athumna chu, ahile, kum ijat pi gal nabol a, sum mantam sana dangka, alom lom a na insunga nakhol khom ho hi, ipi dinga tua chu namo themang jing ding tam ti chu. Kei a dinga panna um talou ahi ti chu. Mihem hi, ihinkho kichai ding ahung hi phat le, leiset a imacha hi avel um talou. Delhi a hin, Delhi hospital a che kha hon, Delhi che kha hon, Safdarjung Hospital kiti hi najah kha diu ahin. AIIMS toh kimaito chet ahin, AIIMS Hospital toh kimaito chet. Hiche a hi kaloi ho nurse khat um in tin, simte ho khat. Ahile nikhat hi aman asei chu, pangal mi hao tah khat hi damlou in ahin polut uve ti chu. Hospital a hin. Damlou a ahin po phat uvin, doctor hon ave uvin, ave uva ahile, a kidney, akal hi ani a fail hita chu. Akal hi ani in a fail tan, ahile mi kal lah ding jong, choh ding jong chu, ama chu sum a boi hilou chu. Ahivanga akitopi um talou. Mo to thei hilou chu kal ho jong hi. Aset phat le mi khat kal, mo la mo to thei lou. Hoitah a kito ngai chu. Ahile, kal tamtah a test uva ahile ama hi khatcha cha chu kito talou. Achaina chun thi dingin ahung um tan. Thi dinga ahai tan dinga ahung um phat chun doctor pa ahungin, doctor pa koma chun aman hitin asei. Doctor, lungset tah in kahinna hi neijop saopeh in. Nadei jouse ipi nadei ham, sum jong nadei le sum kanei in. Delhi a jong in thupi tah tah, mun thupi tah tah building kanei in. Hiche ho jong nadei dei kinai in. Ahinla kahinna vang chomcha khat beh hijongle neijop saopeh in ati chu. Doctor pa chun ken imacha kabol thei aumpoi, sum kadei jong ahipoi. Imacha kadeipoi, nanga kon, ahinla nahinna vang chu kajop sao thei talou ding ahi ati. Tuni lha ipu, tuila thipa jong chun ahinna nikhat beh kijop le chu ngaicha tuntun ding chu na. Hinna kiti hi eiha umlou hi chu, ahivang eiha umlou ti hena sasa hi, kiletsahpi a, ihinkho ipi a kichai dem ti jong kihelou a, kigong lou hi chu. Thil dang jouse ikigon u chu na. Kum kit le tukum school kikai thei hijongle, kum kit le kachate hoilai kakaisah dem ti kiboipi chu. Tuition fee kiboipi, sum ijat tu dem admission, ahilouleh uniform, lekhabu. Ahilouleh kum kit le itobanga in sah ding ham. Ahilouleh kum khat kum ni joule itobanga gari choh ding ham. Plan kinei chu, lunggel lungtup kinei chu, tup kinei chu, tup neilou mihem kiumlou chu. Ahinla hiche chu himai maithei, hilou maithei chu. Jinga bol ding thupi tah nanei, ahivang tujan a nathi maithei chu. Life is very uncertain. Hinkho kiti hi seichet theilou, hi teitei ding ti umlou. Hia chu hi maithei, hi maithei, hi maithei. Hi maithei iboipiu chu hinkho ahi. Ahi maithei ngen chan chu. Koiha corona hung um intin, i-in kijot inte ti koiin angaito kha am? Koima chan amang a jong mat pha lou chu. Ahivang hung lhung khula. Thinglhang khochong a ho jong, Delhi a pat, Chennai a pat, ahilou foreign a pat hung uva, India hung uva, khu chu thinglhang khochong jong chu, che uva lhung uvin chu. India a pat a mi apolanga um, foreign a um ho jong, India hung lhung uvin chu. Koiha seithei hitabang thil hung lhung ding. Kigong theilou hi chu. Ahile hiche, nahet lou hi maithei naboipi a, ahi teitei ding, nathi ding chu boipi lou hila, ipi ti na um thei ham kati chu. Ngol a ngol kai chu na. Langkhat a igel a ngol a ngol kai chu. Ahi maithei ho bou kiboi. Ichate officer hung hidem, lekha them hung hidem, kihelou chai pa hapui a kiboipi chu. Hi maithei, hi mailou mai. Chapang cha, khangdong cha, thi jong mi dimset chu. Ahi chu kiboipi chu. Ahung let phat le an vah diu hinam, ajite ho toh kituh diu hinam, ajinun in vet nom diu hinam, ti jong kihelou pi chu. Ahi, inei sun sun a, ichate lekha kisim sa, Delhi a koi jou ho Delhi, Shillong a koi jou ho Shillong, phai la, Lamka la, in bahar a, genthei tah, hilanga na kitong a sum kithot di chu, hi maithei hi bou chu. Ahi maithei hi bou chu. Hi teitei di imacha guarantee umlou pi a. Hiche chu hi kasopi te. Hia chu ahi teitei ding, ahung lhung teitei ding pa chu boipi masa lou hitin, ache chu Pathen in agam le achonphatna hol masan ti chu la. Thil dang ho chu, neh ding, don ding, sil ding, chen ding ho chu, hiche chu hol louvin nape nauvinge ti chu Pathen in. Hol lou a pe ding ho eihon iboipi u. Hol ding ati, amasa ding, amasa in hol louvin kiti ho hi, kihol lou ahi chu. Ihinkho kichai phat le, akichai hi jing. Tonsot gam kijon hi jing chu. Tonsot jong hi, damun jong hi kit nalai. Kah le hagelna mun hi kit nalai. Hiche mun che dinga, ikiphal u hinam kati chu. Tu chunga dih dia pengthah ho hi, naji nacha ho hi, damun che dinga naphal uvam? Apengthah sa ho hin. Nabu neh khompi, nabu kong soh khompi, lupna nalup khompi, naji nacha. Damun tonsot a kikhenpi dinga, hapta khat, hapta ni kikhen le bon, iji icha kingai chu. Icha khat Shillong Delhi a khat a, thil pha ding, lekha sim ding, ipi ham khat toh nei ding, toh ho, natoh ho ding a chiu jongle. Thil pha bol ding hijongle, ichate kingai chu na. Kigel gel jing hi chu. O, tonsot a nahung kikhen teng ule. Kah le hagelna mun a jot teng ule. Tonsot damun a jot teng ule. Na in na lou sum tamtah nasah a. Phat jouse nasuhlut, natha jouse nasuhlut chu. Apanna ding umlou ding ahi kasopite ho. Leiset hinkho nikhat le hung kichai ding. Mi khat pa khat hin, nikhat hi gam a galeng in. Gam a galeng in, aji um talou ham kahepon athusim umdan chu. Gam a galeng in ahile. Gam a lengna hin, gam sakap ding amu pon ahinla, humpi nou khat hi agamu chu. Api umlou humpi nou khat hi agamu. Ahile, hiche gamlengpa chun humpi nou chu, ahoi tave ta humpi anou umna lai chu, mi pet nailou hi chu. Ahi chu in a hin kila a, vah ding ahi. In a hi bong noi a vah. Achapa neo khat um in tin ama toh kichem ding ahi akoi hi chu. Ahile, humpi nou chu, aneo lai a chu, thu angai angai chu, thilse jong bol lou chu, mi jong neh go lou hi chu. Ahile, bong noi a tui tah neh tui tui sa chohpeh, asum nei sun sun a bazar a che phat le, ahumpi nou neh ding an, achapa ding toh ahin choh tha chu a, hitia hi, achapa toh humpi nou hi loi cha tabang ahi, tia hi kichem kichem uva, hung khanglen khom hon chu. Ahile humpi jong chu, humpi ahina chu mang deh lou a hung khanglen chu. Chapang pa, ahile chapang pa jong hung len jep ta, humpi jong hung len jep ta, kum 7 kum 8 hung hi ta chapang pa jong chu. Nikhat hi, bazar a chena hi, ache doh ding teng le, humpi, an neh ding sun le, an neh ding sa ho, ipi ipi ho, akoipeh ji hi chu. Hichu humpi na gilkel teng le, ana kineh jing. Hiche nia chu, hiche asun an peh ding chu, asun an koipeh ding chu, ana hai hita chu. Hiche pa hin, hiche phat a chu ama bazar a che ta, humpi toh, chapang pa chu in a dalha. Sun ahung hi phat a humpi chu mi agil hung kel ta. Agil hung kel phat a neh ding an ho le neh ding mu talou. Masanga apu pan ana koina mun ho chu avet le la imacha um talou. Agilkel val behseh in tin ta chu akimai, akimai le. Adang neh ding amu lou phat a chapang pa hi amat hita chu. Chapang pa hi amat a hicha chu sun ana nei ta chu, chapang pa chu. Akeng ho botan pia, akhut a botan pia, alol a heh pia. Hiche chapang pa chu aneh hita chu. Sa hi phot phot le mihem, mihem lou, humpin khen lou hi chu. Aneh tan vantah in, agu ho insunga akithethang tan, aluchang a chom a um in, akeng a chom a, akhut gu a chom a. Ahile, vantah hitai mun khat a imu a ana um chu. Ahile hiche humpi neipa chu, mipa chu ahung kile tan. Kelkot phunga chun, masanga chu boitah kelkot phunga hi adin a achapa kou teng le. Achapa jong insunga pat ahung lhai pot a, apa hi adel a, apa hi akoi a, apa hi achop a, apa neh thei apu ho hi apeh ji hi chu. Hiche nia pi chu achapan kou le achapan donbut talou. Boi, ati le, koimacha mong mong in donbut talou, thip chat ta. Masang toh kilou mo, ipi ti te o, kachapa, imu khat tou hinte tia hi, akelkot jou an hon a insunga hung lut le. Kot phunga thi ana mat ta. Avet le gu chom cha cha. Insunga kithe ja ta. Ahet chu ahet hita chu. Kachapa hitante ti chu ahet chu. Ahivanga ahet ti chu nom lou hi chu. Achapa ahi ding chu anom mo val behseh ahi. Tahsan lou dan a um chu. Ahi ding chu la heta. Thilsoh ding chu la aman heta. Ahile, ahung be ahile, amun khat a aluchang ahin mu tan. Achapa mai chu ahin mu ta chu. Atahsa toh kijop talou, akiheh tan ta. Chua chu hung peng hita chu. O boi, tia hita chu, kapeng hita chu. Apen phat chun alona jin um talou. Humpi hi hena sasa insunga kivah chu nikhat ni le avah ho aneh ding chu hetsa hi chu. Tunia na insunga ipi navah am? Itobang humpi navah uvam? I insung uva itobang humpi koi uvam? Nalungsunga itobang humpi nakoi am? Nikhat ni le kasopite ho, avah ho aneh nikho hung um ding ahi. Hiche teng le ipi lo ding? Ichate hin nen tin, eima jong hin nen tin, ijicha jong hin nen tin. Mihem hinkho chu leiset a kichai hilou pi chu. Khatvei mihem apen ahile tonsot a hing dinga um ta chu. Pathen Lhagao Theng a sem, Pathen Lhagao khumlut a um ahi a chu, hiche chu mihem gancha toh ikikheh dau chu, hiche chu Lhagao kinei chu. Hiche Lhagao chu iti jongle thi thei talou chu. Chomcha khat kum 70, 80, 100 ho tobang kum idam ding sung bou hi mihem in ibuipi chu. Tonsot a toh ivet kah a iti ahile sutvom khat jong hilou pi chu. Chomdan chu hiche chu nalai chu. Leiset a chomcha khat ihin dinga genthei tah in kihing jongle ipi khong. Pathen in an ngol a kakoi lou ding nahi ti chu. Ipi dia ngol dinga kigong ihiuvem? Chunglenga va ho, vacha hon jong atu pouvin, a-at pouvin. Ahinla ken kavah thou e ti chu. Nangho hi chungleng vacha ho sanga mantam jo nahi lou ham ati chu. Pathen in mihem adalhah lam um khalou, mi nadalhah lou ahile. Nang nadalhah lou le Pathen in iti jong nadalhah ngailou ding chu. Alim a sem, athilsem ho jouse lah a, athupi pen a eisem u hi nalai chu. Kei kagel chu hichu Pathen eiho koma acheng nom hi chu. Eiho koma um nom hi chu. I insung uva cheng nom hi chu. I maicham hoa tou nom hi chu. I bukong hoa jao nom hi chu. Na natohna muna, na lou muna jong hung nom hi chu. Na valena, na nungah helna, na sum holna, na neh holna jong Pathen in na kilhonpi nom hi chu. Eihon kingaicha lou chu, kidei lou hi chu. Pathen akisuhneo dan chu, mihem hung kisem chu, mihem a hung peng chu. Hichu eiho koma achen theina dinga. Eden hon a pat a jong, Adam le Evi koma cheng kigo hi chu, vaga che jui a, aga umpi jui a. Ahinla, ana cholse phat uva, Pathen akom uva cheng thei talou chu. Tunia jong Pathen in chenkhompi ding ahilou. Nikhat ni le nangho la dinga hung kit ding kahi tina lai lai chu. Mihem khut in asah lou, mihem khut in asem lou, mihem mit in amu lou, mihem kol in ajah lou khopi, Abraham hon ana hol u, Mosi hon ana hol u, hiche khopi chu leiset a ana mu lou pau chu, Pathen in khopi khat asem, leiset Jerusalem sanga thupi jo, loupi jo, hiche van Jerusalem a dinga nang le kei hung pui ding chu. Ipi lungdong ham, hiche leiset idalhah thotho diu chu. Nikho khat le nadalhah tho, kanom poi, kanom poi, kache nom poi ti jongle chun, nahai ahung tan teng le, nalhagao, hiche tahsa dalhah ding chu, nang thu hitalou ding chu. Khuti lou hi henlang le, doctor them them ho, khun ahinkho kisuhsao thei diu chu na. Ukil hon jong, court a, dan het jeh a chu ahinkho susao thei talou chu. Milen milal ho jong, Hitler ho, Napoleon kiti ho, Alexander the Great kiti ho, ahinkho chu asuhsao nom mama diu chu, sum a choh thei hile. Achoh nom diu chu, nikho khat hin ding jong chu, crore 100 a jong achoh nom diu chu. Ahivang, tua hi man bei a Pathen in eipe u chu. Hibang a hinkho mantam ahi vang Pathen in tua hi aman bei a, hui man jong la lou, nisa man jong arel la lou. Electric lam kalanga electric hi va ahile, aman um chu. Pathen in nisa hi, ineo a pat a nisa hin pe, hui an pe, tui an pe, aman la ding hile, koi a pe jou ding? Damtheina iti ho jong koi a aman cho jou ding? Ichoh jou lou diu chu choh ding hile. Hiche chu ka sopite ho. Tujan hin ka thupi hi Ishmael soldoh tan. Na insunga konin, na hinkhoa konin, na lungthima konin, na Ishmael soldoh tan. Ajeh chu ipi jeh a isoldoh dem tile, Isaac ahung peng tai ti chu. Isaac toh Ishmael ti hi insung khat a umkhom thei lou chu. Ajeh chu Isaac chu thutep guilhunna naosen ahi jeh a chu, Ishmael ahile tahsa kitim jou lou jeh a Abraham in achanei, asohnu Hagar toh achai chu. Hiche chu Pathen a kon lou hi chu. Pathen a kon lou kiti chu, nikhat nile nakikhenpi ngai teitei. Athusim chu hin sei kating, chomcha khat in hin chai kating. Pathen in Abraham hi Ur a pat in akouvin, kum 75 ahi chun akoudoh tan. Ahile, ama jong Ur gam chu ahin dalhan, Canaan gam a chun ahung cheng tan. Ahung chen ahile, Pathen in Abraham hi cha neilou ahin. Kum 75 koudoh, kum 100 chan a cha neilou, kum 100 a cha nei chu Isaac ahung peng bep chu. Kum 85 ahi chun, cha neilou kei phat chun ajinu hin, Sarah hin, asohnu chu asonlut pi tan, asohnu toh cha anei ta chu. Ahile Pathen in Genesis bung 18 na chu, Sodom le Gomorrah hal dinga, Sodom le Gomorrah velha dinga, ipi ti lom lom ahi chu Sodom le Gomorrah hi, hibang lom a chonsetna sanga, ka vana hi, hitabang melse ta gimnei ta chu, mihem chonsetna chu, hung namtou jing hitam ta chu, Pathen lungdong a, avelha dinga hung ahi chu, investigate bol dinga. Sodom le Gomorrah khopi chu, chonsetna khopi chu, Pa, Chapa, Lhagao Theng hi dingin agingmo uvin, Abraham in thingnoi khat ahin, ana touvin, nisa hi jeh chun. Hiche mi thum ho chu ahung uvin, najinu hoiya um em ti uva ahile, insunga um e ti. Kum kit tu phat le, ti chu. Chavang phat le kahung kit ding ahi ti chu Pathen in. Kahung kit ding, hiche phat le najinun cha nei ding. Ahile, kum khu ijat hita, kum 70 le kum 80 lang hita, kum 90 lang bon hi ding ta. Cha neilou chu, cha nei thei talou chu, ajinu jong kum 90 lang hita, cha nei thei hon lou ta chu. Pathen in cha nanei hon le ti chu, atep hita chu, thutep chu. Ajeh chu, nanga pat a, nagoulu ding hung potdoh ding, nanga pat a, mihem jouse phatthei kaboh ding, nanga pat a, ahsi sim jou lou, lui panga, nel ni sim jou lou tobanga, nasut napah kapeh ding ti chu, ahivanga cha khat chacha neilou chu. Pathen in kapeh ding ahi. Chavang phat tu phat a, nakoma kahung kit ding, najin nao avop ding, cha nanei ding, amin Isaac nasah ding. Isaac ti chu, nui tina ahi chu, anui tina ahi chu. Najinu cha nei thei lou a, tu chan a um hi, lunggim tah in, kanuisat ding ahi tina ahi chu. Cha la nei mong mong talou, akum la tam cheh cheh. Mihem hina cha nei thei ding hitalou chu. Ajinu jong cha nei theina ding phat jouse kichai ta. Ahinla Pathen thutep chu hung guilhung chu la. Hiche chu Abraham in ana ngah jou talou chu. Ajinu jong ngah jou talou. Ahile langkhat langa chu Pathen thutep, Pathen abol ding khat chu amani in ana kithopi hon a, Pathen kithopi te, Pathen thusei jong guilhung ngap lou dinga, einin bol jeng tate, ana ti hon chu. Mihem thahatna, mihem thilbol thei. Hia chu Pathen natoh jong hi, Pathen a kipan lou jouse hi, kipaman san ding umlou ahi. Pathen a Lhagao Theng a kon ho bou chu. Pathen in bol in ati ho bou chu, kipaman um ding chu. Nang thanop man, nang bol thei man, nang sum nei man a, Pathen natoh thei lou ahi. Hithei lou. Ahile, Pathen hi ana kithopi hon tan, ti ding tan te Sarah in Abraham koma, ajipa a thu jo ten hile kilom chu nai ipi ti ham kepu. Achu, asohnu chu, aji dinga agapuilut pi ahile, Abraham in jong asohnu chu cha neipi ta chu, cha chu Ishmael. Ishmael hung peng ta chu. Pathen in eimu tai. Amin hi kit chu Ishmael chu. Pathen in eiholdoh tai, tina ahi chu. Ahile, ipi hung ti ham tile, Ishmael jong insunga cha masapen. Iti jongle Abraham athisan cha hi chu, athisan a hung peng hi chu. Sarah a dinga chu, asohnu cha hi jongle, Abraham a dinga ama cha hi chu. Alungset ding dan chu. Cha neilou a kum hijat um chu, cha khat anei chu, ahom tho ding dan kati chu. Phat jouse a kicheppi ding, apan hepa ti ding, kivop hon ding, lhai hon ding, gamnoi la, gancha chin khom hon ding, apa chi chin a, Ishmael chu ajui lele ding. Kum 15, Abraham apa toh ana kivopsa ta chu. Abraham in agel dan a chu, o, kagoulu ding cha kanei tai, ati maithei chu. Agou jouse jong aman alusah kigot hi maithei ta chu. Adang la neibe talou ahi jeh a chu, Ishmael chun Abraham gou chu alu dinga um ta chu. Lungmong mama jeng ding ta chu Abraham chu. Ahile, Pathen in chavang pha le kahung ding ti hung ta. Sarah in Isaac chu hin vop ta. Isaac hung peng ta. Ahile nikhat hi, nao an ngol phat atiu chu na, nao, anu ang, anu noi a chep chu, angah phat khat um chu, kum 3 kum 4 tabang ahi tiu le chu, angah jiu chu. Ahile, hiche, ajeh chu hilanga, hilai a chu lou jong umlou, mihem hinkho hi achom achom, mi hi hathi athi chu. Hiche lai a chu. Chapang khat chu kum 3 chan ahung damdoh le chu, adampai dinga koi jeng u ta chu. Hia chu apa hi kipah behseh a, Abraham hi kipah behseh a. Isaac kum 3 ahung lhin a chu, anu noi hin ngol ta. Hiche a chu anche lou hing ho an neh pan ta chu. Hiche an neh pan phat a chu, naosen chu thi talou ding ahi. Hing den ding ahitai ta chu. Golvah hi asem jui u chu, hiche lai khang a chu. Abraham in hiche nikho a chu, achapa nao, anu noi angol ni a chu, hiche golvah chu thupi tah in asem chu. Kipah val behseh a. Ahile asem ahile, insung chu boi pan jeng ta. Aji tabanga anei Hagar chun, iti dan a, ati pan ding ta chu. Kei cha la hiti nabol hih in. Acha nina Isaac, apeng nukha chu ipi dan hi thupi tah tah chu abol am. Insung chu hung boi pan ta chu. Ahile, Ishmael toh Isaac chu hung kichem lhon ta. Ishmael chu mi kum 12, 13 langa han jo ahi jeh chu. Kum 15 tabanga kikhi lhon ta chu. Ahile ama chu mi gollhang thim thim ta chu. Khat chu neocha khat ahi nalai. Mihem gel dan a chu Ishmael chu goulu ding hita chu. Alen jo, ahan jo, mi upa hita chu. Ahile hiche nia chu golvah asem niuva chu Ishmael in Isaac abol dan chu Sarah lunglhai talou. Abraham jinu Sarah chu lunglhai talou. Ipi ham khat amu ta chu, akichep dan hon hi dih asah talou chu. Ipi ti kichep ham ti ahile sap Bible chun asei chen pon, ahinla commentary ho adang dang ho i vet ahile akichep dan hon hi Ishmael in anaopa hung peng pat akibol dan chu engse hita chu. Ahile kei pen le hitabang a um hih in ti hita chu. Ipi dan nanga chu kibol ham ti chu engse thangse toh anaopa hi a-eng bol dan hi chu. A-eng bol phat a hiche chu Sarah in ana mu phat a chu eng bol ti chu noise tah, simmo tah, manlou tah, aphatmo le. Ipi ham mihem hina, ajun thana la po jong, ipi ham alo hi di dan chu, Bible in asei dan a chu. Sexual play ahi ti chu. Anaopa chu ahilou lou a bol dan hi chu. Ahi chu anaopa chunga engse thangse anei ta. Ipi ta kei goulu ding kahi a, ama hi achom a hita chu kibol hitam ti chu. Hiche chu Ishmael in ahin nei pan ta. Hiche a chu akichep dan hon hi Sarah lunglhai talou. Hiche phat a, apau Abraham koma hi sonu toh hiche gollhang pa hi soldoh tan ti. Asoldoh tokah hi a insung u boi ding hita chu. Ajeh chu goulu ding chu Isaac. Sohpa, sohnu chapan iti jongle goulu theilou ding ti chu Galatia bung 4 na solchah Paul in ana sei chu. Iti jongle sohnu a kipan a cha hung peng chun Abraham gou chu lu theilou ding. Abraham a pat a khanggui jouse tilha ding. Jesu Christa hung penna ding chu sohnu chapa hi theilou ding ti ta chu. Hichu Pathen ti ahi chu, Sarah ti lou hi chu. Ka sopite ho, tuni a hi achaina kahin seinom chu, na Ishmael apeng masa hiche chonsetna hinkho chu. Isaac hung peng, Isaac chu Pakai Jesu ahitai tin la taote. Isaac chu Lhagao Theng ahi tin la taote. Isaac hung peng masanga chu, apeng masa chu chonsetna hinkho chu Ishmael hi chu. Hiche Ishmael apeng masa chu, Lhagao tunia na pengthah masanga chonsetna hinkho chu, alen, ana len, abang loi kum 25 na pha ta chu. Abang loi kum 30 pha ta chu. Ahivanga tunia Lhagao Theng, Pakai Jesu chu na sunga hung peng hita. Hita, ahitah jeh a chu Ishmael toh Isaac insung khat a umkhom theilou ding ahi ti chu Bible in. Abraham in ajinu thu angailou a, Sarah thu angailou a, Ishmael chu soldoh lou a, insunga akoi akoi a le, a insung chu boi aboi ding ta. Chamna umlou ding, nuina umlou ding, phatse le kinah, kibou, kithangthip, kivohto, kikhetto. Isaac hung len ding, a upa toh kikhento to jeng ding, anu teni khat khat ahin panpi ding, akah la chu Abraham chu ipi abol tadoh. Tunia hi na sunga um chonsetna, Jesu Christa hung peng ahitah jeh a chu, na Ishmael a umsa pilhingsa pa chu soldoh tan ti chu. Na soldoh la, mi pengthah khat in, hiche na hinkho lui pa chu na koi sot chan a hi, na hinkho chu boi ding tina ahi chu. Na hinkho a kipana umlou ding, chamna umlou ding. Hahsa lheh, hahsa lheh jongle, soldoh ngai ta. Hijeh chun, jingpi tah in Abraham akithouvin, lung hi phamo tah a um ta chu, nasa chu, ajeh chu, apengnu kha Isaac sanga apeng masa, athisan a acha Ishmael chu Abraham in kisei le, alungset jo maithei chu. Angailut jo maithei chu. Insunga ana um sama, ana um masa chu Ishmael hi chu. Akikah hon, akijop manna hon hi tah jo ding, khao jo ding, thupi jo ding chu. Abraham dinga achapa, athisan ngoi ngoi a hung peng chu. In a pat a asoldoh a, ageina ding jong kihelou. Gamnoi gamsa lah a, ipi soh ding ham ti jong kihelou. Hiche chu mipa hina khat a, icha khat chu hin soldoh ding chu Abraham dinga anat ding chu. Ahile, lunghimo, alungphamo tah a um lai chun, Pathen in ajinu thusei chu adih nai tai. Amen ahin bol kit nalai. Abraham, najinu Sarai in asei chu bol tai. Bol lou thei lou ta chu. Ajinu sei mai mai le bol da tange ti thei chu. Pathen, Ur a pat a koudoh pa. Hiche pa chun, phatthei boh ding pa chun, Ishmael phatthei kaboh lou ding, ti ta chu. Ishmael chu phatthei kaboh thei lou ding, ajeh chu, hiche nangma a kona peng, sohnu chapa, na thisan a peng, lhagao a peng, thutep a peng ahipoi. Hiche chun gou alo thei lou ding ahi ti chu. Hijeh chun soldoh in ti chu. Najinu thusei ngai in ti chu. Khatvei vei, ijite thusei jong ngai ngai pasal ho hin na. Adih tahtah tam ahi. I ngailouna mun ho hi tamjo kisih ahi chu. Numei thusei mo titi lou ding chu. Chuche chu Abraham thusei chu, Sarah thusei chu Pathen in second date ahin bol tan. Najinu thusei chu ngai tan. Soldoh tan. An neh diu, atui don diu, ahin gonpeh tan. Abraham vang hi vei tamtah kap inte kati chu. Ajinu hetlouvin, achate hetlouvin. Kap ding chu. An ho agonpeh lai a kap ding chu. Hiche aneh chai teng le ipi aneh diu ahi dem ti chu gel teitei ding chu. Atui u chu la gamgo a chu khatvei don u le kichai jing ding chu. Hiche tui a gam hahsa a, hitabang tui umlouna ga, hoiya tui anu cha hon akilah hon nam. Tui nu dang cha thi hon ding ti chu Abraham in atahsan chu. Ahet ding chu. Gancha ching ahin, gamgot dan ahe, tui umlou dan ahe chu Abraham in. Bottle a tui agonpeh chu. Chomkhat jou le khatvei nivei don hon le kichai hon ding ta chu. Hiche jou phat le hoiya kilah hon ding. Soldoh ngai ta. Hah mama Abraham dinga chu. Alungchang chema kisun tabang hita chu. Anat ding dan chu. Ahinla Pathen in bol tan ati jeh chun. Jingpeh matah in akithou e. Abraham in Pathen in thu asei phat le. Sot ding ngailou chu. Athuman dan chu. Hahsa le. Achapa Isaac mol chunga Moriah mol a lhang gahol in lang. Hitia chun nachapa gakhat tan tile. Jingpeh matah in akithou e ti chu. Achapa that dinga jong hi Abraham in phat la lou chu. Phat sumang lou. Pathen thusei phat phat chu. Chui pai hin chu. Hijeh chun tahsanna pa. Hibang lou a Pathen atahsan jeh chun tahsanna pa. Eiho jouse dinga tahsanna pa hung soh chu. Abraham chun aneh don diu atui ho jouse asempeh tan. Chuphat chun in a pat in ahin puiyin mun gam khat a alha tan. Ama in langa hung kile tai. Ka sopite, tuni lhai Pathen in nasoldoh ding ipi ham ti ahin hetsah ding chu. Hiche pulpit a pat a ka aw najah jing lai uvin. Pathen thusei najah jing lai, Pathen in na Ishmael, na insunga nakoi, nalungthim a, nahinkhoa Ishmael nakoi. Christa Isaac hung pen ahitai chu. Soldoh tan ahin ti um teitei ding chu. Ako ding chu, Lhagao Theng in. Hiche chu soldoh in ahin ti ding chu. Hiche chu ipi ham, nasoldoh gam ngai. Nasoldoh lou ahile na insung boi, nahinkho boi, pengthah jong le nahinkho boi ding. Nabolsa ho, insunga kinah nom ding, nalunggel nahinkho kipah lou ding. Christa chu la peng, ahia aluipa jong Ishmael jong nakoi kit, hiche teni nakoi khom khom. Isaac chu neo nalai cha chu phadom nalai chu. Hung gollhang ding, nikho khat le kidel thei, kinah thei hung hi diu. Hiche teni chung kinah na jing. Chamna umlou ding. Hijeh chun Jesu ni chu vannoi toh kikhenna. Ishmael nakoi dam, Isaac nakoi dam. Isaac chu la goulu ding, Pathen a pat a goulu ding, hiche Lhagao Theng Jesu Christa nanei pa chu goulu ding, tonsot a vangam a hin pui ding pa ta chu. Ahile Ishmael chu nasoldoh ngai tai. Pathen in athu phatthei boh peh tauhen.